Hey, igqithile bethunani i-Christmas Day and abantu sana bebefake ii-photos zabo as ifemeli zabo bethunani and sana uTirelo noMpumelelo kunye nonyana wabo uSingabakho nabo baye bafaka ke ii-pictures. Hayi ke niyabazi abantu zange bathini ba-reactor bebhizi besithi hey siyayazi ke uba le i-photoshoot isponsorishwe ngubani okanye ibhatelwe ngubani. Kwabe kusithwa ke sana kuFacebook uba hey uTirelo sana yindlondlo ye-photoshoot. Na ukhumbula ke bakuzingane zesithembu season 2 uVyokazi wayene-meeting nabakwaMsileki nefamily yakhe kwavela ke nezinto zobacaba uTirelo waba ne-photoshoot noMpumelelo and then ke caba uVyokazi wadimanda naye uba uMpumelelo funeka enze i-photoshoot naye ngokwe-pregnant. Wabechaza ke nakuMpumelelo uba yayingabhatalwanga nguye laa photoshoot, uTirelo wayebhatele ngokwakhe but kwafuneka ngoku naye eyenzile because uVyokazi wayemfakela i-pressure like uba une-competition. So from that ke ngoku abantu babhizi bathi le i-photoshoot uTirelo uzibhatalele ngokwakhe ngoba uMpumelelo could never. And then ke uVyokazi Nciweni naye bethunani uye wakhupha nge-25th yesterday ii-photos ekunye nabantwana bakhe ke sana umhlophekazi ohlala naye ngoku kunye noNzulu i-last born yakhe. Hayi ke abantu bathi yho iqanda le-country kunye namaqanda alo babe bencoma ke zintle ke shem ii-pictures zonke bethunani noTirelo noMpumelelo bahle bethuna kunye noVyokazi nabantwana bakhe bahle. Wafaka ke noMusa Khawula wathi nanku uVyokazi Nciweni efote nabantwana bakhe ngaphandleni komyeni wakhe uXolani Sabelo. Na ukhumbula kaloku uba uVyokazi betshatile kulo nyaka, I think utshate for 2 or 3 months wabe ke sehlukana. So wabe sithi uMusa Khawula hayi ke nanku uVyokazi efote nabantwana bakhe ngaphandle kwala myeni wakhe uyiCrook uXolani Sabelo. Anyways bethuna ndiyathemba nitye kakuhle iChristmas yenu kunye neefemeli zenu bethunani. Ndiyanikhumbula kakhulu. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.